Sonang roh aku di Yesus pun sepi hutan isun ngapus doraku di tempat lain di pasunang tukang rohakun sunang di pasunang tukang rohakun. Mengulunang mati di Yesus doang ibadah porusakni hatanda sambing do martangi diam aina hapus aku dai sonang di pasunang tukang rohakun. Tangyon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik pasiahon do telapatanna. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii ondo ikut dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo menggap-gapi dongan jolma manang majehehon manang pahata-hatahon. Pauruhon sangap ni nasida. Ikon ya pinado donga jolma anggo sotakas dope binoto salana. Holam uhum nadengganido pabuabuaon. Olat ni masahatna atong rap mangidogogo mahita tuada pandidebata lamang laun nambar tupatik nai. Ale Tuhan saya pargogoi mahami laun mulaun hambar tupatik mi. Amin. Adong dosa damuli dina mardosai macai dengan domuli pasunang rohaki. Sai dong ang maluwal ma padang maciai di habisai patuk tong ma hapur siaoni. Tatapoti medosatan dagodangi tuadopan itu hatta martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Bandung Gijang. Para istrohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala utopoti hami do dosa dohot panglosion nami dagodangi.
di jolom. Tatap kami marhite iti asini roham, jala sesa madosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga taringot usan dusata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Lunga poloh pasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau. Ayahu do sipaluaho. Hasang apom mani depatana dikijang. Amin.
Sejak Markus Yesus tentu Dia hamba Tuhan bagianku ikut berdoa. Tapi kema epistel di minggu itu sadari om, iman na dienet sian 2 Timotius bidusada, mamuka sian ayat sada 1 ayat 14, tajahama marsikap soring. Surat paduahon tinongos ni apostel Paulus ti si Timotius, tabi ni aposteli. Ahu surat tinongos ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, marhite sian tahi ni dibata, marguru tu baga-baga hangauluan ni bagasan Kristus Yesus. Maulaya te marohaku di debatan na huha oloi di bagasan roha na yas sian akka daupung dope ai songon marpasohotan hupa ingot-ingot ho di akka tangiaku borngin nang arian. Ai huingot do haporseaunu na marloaki nanang maringanan hian di bagasan opungmu borui si Lois nang di bagasan inangmu sionike alai dohot do di bagasan ho di haporseai rohaku. Dia lihon debatado tu hita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajion diri, ndara todi hatahuton. Ai di palua jala di jodo hita marhite hite pajowona badia idada marguru tu ulauta tung sian tahina dohot sian asi ni roha nabi na bahon tu hita di bagasan Kristus Yesus nasian mulani mulana. Tusido au di babangkit gabi perjamita dohot apostel dohot pengajari. Ihutun ma akka poda na tikosi tiruima songon naung binegem sian ahu di bagasan haporsiaon dohot kolong ni roha ni Kristus Yesusi. Olat nima sahatna martua dona tumangion hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
Tahatidak mahaporsiatai, so nani hatidak ni dongata sahaporsiaun di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabagabayan sa tordi porbadia, adorang suhabuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangum ni silatus, na mate terpajal do di bana di hau pinarsilang, na tuat tu banu toru dung di tanum, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgu, lahudul tu siangun de bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosaning, di sima imana pa imamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tod di porbadia. Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ya halak Kristen akan nabadia, dohot ya hasani dosa, dohot ya hatai namadok, mulak mengulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot ni hangaluan na suara sudah. Amin. Shalom, damang dainang, dihita salutna, namandoti permingguan di bagas sadarion, sian offline manang online. Hujawan hamima tikting namasa diuriata di bagas par mingguan. Minggu 2 Oktober 2022. Topik ni jamita, dang marpasotan asini rohani Tuhani. Tikting parjolo, guarni minggu, ia guarni minggu ta sadarion, ima minggu pas 10 onopon dung Trinitatis. Namar lapatan, hasitolu sadaun ni debata. Tikting paduahon, namonding. Nah di hari Selasa tanggal 27 September 2022, naung salpu, nunga marujung ngolu, Nani Krisnawati Teresia Boru Hutapea, marumur 23 tahun, maringanan
di Jalan Delman Utama nomor 40 RT 12 RW Sia, Kebayoran Lama Utara, Jakarta Selatan. Kemudian di hari Rabu, tanggal 28 September 2022 di TPU Tanah Kusir. Atong taingot manangyakon sude keluarga natininggalhon ni inata namondingi. Asatumibu tarapul roha nasida. Tikting patulon, Padidion Nabadia. Di hari Minggu, tanggal sia Oktober 2022, Nanaing Ro, di parmingguan pukul 10.30 WIB, patu paun ni huriata do Pandidion Nabadia. Pinabotohon tu akan natoras ni ianakota Nanaing Parsidot di Pandidion Nabadiai, asaro nasida mendaftarhon tu situa Banjarnabe. Dohot melampirhon fotokopi akte nikah, akte lahir nidak danaki. Marguru tardidi di hari Kamis, tanggal 6 Oktober 2022, pukul 10.08 WIB, maringanan di konsistori Nigari Jatta. Tikting paupaton, ruas natamba. Mulai sadarion, Minggu tanggal 2 Oktober 2022, nunga di jalo gabe ruas ni huriata keluarga Rio Silitonga, Mastika Boru Siregar, maringanan di Jalan Rengas Raya nomor 21 Rengas Banjar Rempoa Ciputat, Narosian HKBP, Durian 2, Resort Serdang, Distrik 20 Sia, Deli Serdang. Jongjong mah hamuna amangnang. Hudul mah muse. Selamat datang mah di Amuna, oleh ate. Tikting Palimaun. Kebaktian Padang Punguan Paropuan. Di hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022, Nanaing Ro, Seksi Paropuan Niuriata Patu Paun Kebaktian Padang. Maringanan di Kebun Raya, Bogor, Niuluhon ni Inang Padita Jojor Borupardede MTH. Tikting Panopon, Manjalo Tohonan Hasituaun. Di hari Minggu, tanggal 16 Oktober 2022, Nanaing Ro, di parmingguan pukul 7 WIB, manogot di pamasado acara Manjalo Tohonan Hasituaun, tusia halak calon situa. Ima, sada, calon situa manahan Tampu Bolon SH, Sian Banjar Tanah Kusir Kodam. Calon situa Samuel Elazar D. Tampu Bolon SEMM Sian Banjar Tanah Kusir Kodam. Tolu, calon situa Tri Budi Silitonga SE, Sian Banjar Juramangu Pondok Aren. Opat, calon situa Leni Riana Vera Boru Tagalung, AMD, Sian Banjar Bendi Peninggaran. 5, calon situa Insinyur Sutan Soaduon Hutasoit MT, Sian Banjar Bendi Peninggaran. Onom, calon situa Ido Rudi Clay Panjaitan Eskom, Sian Banjar Cidodol Parserahan. Pitu, calon situa Dr. Diana Dame Boru Pakpahan SE AK MSI, Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Walu, calon situa Daud Lazarus Pakpahan Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Sia, calon situa Rudolf Dixon Marojan Simangucong SE MIB, Sian Banjar Parserahan. Laos onma ralat nitikting diita di warta jemaat tersurat Sian Banjar Juramangu Pondok Aren. Di hari Minggu tanggal sia Oktober 2022 pukul 10 WIB di Patupa Kebaktian Paborhaton Rap Dohot Keluarga.
Tikting papituon, pelean tujolo. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2022 naneng ro, papungu pelean tujolo do hita bayan tu pakta tu STT HKBP do tu sikola padita. Tikting pawaluhon, perayaan ulang tahun HKBP pasaratus 21 tahun. Patu pau ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do peringatan hari ulang tahun HKBP pasaratus 21 di hari Jumat tanggal 7 Oktober 2022 nanero pukul 15 WIB Botari. Maringanan di gedung Usmar Ismail, Jalan Rasuna Said, Kuningan, Jakarta Selatan. Pinangido tusude Padita Resort, pimpinan HKBP dohot tolu halak utusan sian masing-masing huria asaro mandohoti kegiatan perayaan ini. Tikting pasyaun, gala dinner tahun kesehatan HKBP. Di hari Jumat tanggal 14 Oktober 2022 nangro pukul 10 pitu WIB patu pau ni panitia tahun kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do acara gala dinner tahun kesehatan malam kesehatan bersama HKBP Distrik Walu DKI maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Pinangido tusude Padita Resort uluan huria asa dohot mansukseson acara gala dineri melalui penjualan tiket tu ruas ni huriata. Tikting pas 10-on, gempa bumi di Tarutung, Tapanuli Utara, Sumatera Utara. Nah di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022, nang salpu Masado Lalo, gempa bumi di Tarutung, Tapanuli Utara, Sumatera Utara. Pola dogodang namangai dohot adong namonding alani bencanai. Jala torop aka gedung jabu nanggareja nasega. Alani tabuan ma di bagasan tangyakta asa margogo nasida mangadopi nama sai. Tikting pas 10 sadaun. Sermon lansia di hari Rabu 5 Oktober 2022 nengro pukul 30 WIB maringanan di gereja di Patupado sermon punguan lansia nani ulohon amang Padita Jeffrey Sitindaun MTH pinabotohon tu punguan lansia ni huriata asa mandohoti uluani butima. Sangunima hujaon hami tiktingon tuata nama mangaleon hamalumon dihita nama resait tuata mangaleon hagogon dot penghiburan dihita nama resak niroha tuata nama mangaleon las niroha dihita jadi dihita nama marlas niroha mahita di bagasan Tuhan tuata nama dongani hita saluhutna horasma.
dami ni di batana sumurung sian salhut naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta kita saparsauran di minggutta sadarion. Hatan itu hatta imanagabe turpuk jamita di minggutta sadarion bohalli partodiotta imana tersurat di buku ni addung ni si Jeremia bidutolu mamukka maisian ayat 10 sia satu ayat 26. Tapi huti hukma sonon mahatan itu hata tersurat di si. Sai ingot ma dangolhon dohot pangalilion natuau rodi raru dohot rasun. Sai paingot-ingot matutu asatung sabam rohaku di bagasan ima atong para te honokku alani ido ubahen marpakirimo nau asiasi ni Jehovah sabindo ubahen soharusun siap hami aidang marpacohotan asini rohanai. Mula ratado itahe ganu sugut. Gudang matutu habonaronmu. Jahubado perjabarakku. Ninna todikku dibaheni marhaposatu ibana ma'au. Perdengga basa do Jahuba mida akan marhaposat tu ibana. Mida toddi na mangalului ibana. Mertua ma manangise nahohom makalunguton hatuaon ni Jahuba. Ima sahatna. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Adung ratapan manang adung ratapan ni panurirang Jeremia. Di bagasat turpuk taon mangadung ibana. Alai adung nai ratapan nai tu alamat nasitong ima tu debata. Adung nai marumakon alu-aluna. Ima tu debata. Ipasahat ibana nahinol sohonna. Di pasaha ibana lungun ni rohana. Di pasaha ibana tu debata pergumulan ni ngoluna ima dihatahon
di turpuk tahun. Ahamai na hinatahon na dia dukon ibana tu debata. Ima dirina rap dohot bangso na pinili ni debata dirina dohot bangso na saya totong pinar mudu-mudu ni debata. Adong persoalan na tung macai borat situ tu. Ima na nyalaman na sida na hobar tu si taono parukilon hahaciton. Bahkan gabe mago kehormatan hasangapon bahkan jati diri identitas nasida di panatapan ya kabangso na asing ay buasa gabe mago. Na dibanggahon nasida jalabakan ido na gabi arta na belga. Ido kebanggaan na istimewa. Ido na gabi kehormatan na sida. Ima. Huta Jerusalem. Dohot. Bagas joro nauli. Na di Jerusalem. Hurwa masa. Marokso. Habis, hancur. Nung ngamago be kebanggaan ni siyan nasida. Kuta Jerusalem nauli na denggan nang soni na hobar dia kebangunan na do di haulion ni hutai songoni nang bagas joro na jongjong di tonga-tonga ni huta Jerusalem bahan na terbuat siap terdok ima na paling berkualitas. Bahkan namar lapis emas, perunggu, perak, hauna dumenggan, alai ikon hancur mai sude dibaen musuh ima bangsa Babel. Ngamago kebanggani. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guarentu hatta Yesus Kristus. Ado kebanggaan di nguluta. Ahado mabaen takas rupanilas ni rohatta. Molo tetap dope adong natabanggahoni di bagasang nguluta. Molopola mago artatta. Molopola habis artatta. Marsa dohita. Termasuk natabanggahon di nguluta.
termasuk gabi paposoro hatta doi. Jala bahkan termasuk kehormatan di ngoluta. Jala bui di mabain. Lem takas ima posisi di status sosial ta. Boido akan natabanggahuni. Molo dung sega, bahkan molo dung mago, molo dung marokso. Olo do hita mangadungi. Bahkan pangadungoni pera. Boido gabi hira songom mula danak. Ay holam mago. Perhiasannya kainata. Olo do sa minggu dang no bonum. Ala dia, ala sa itu zero hado pikiranna. Besudi mo ni sursari. Ipabalik ko masudi ati buhati hisak ko tinna. Barangna, artana, apalagi natung macai dihaholongi. Artat tado anak kota. Boido dang tarboto-boto. Boido dang tardok marnida. Molopola. Marujungulu anak kota. Hacina, parirna, kebanggaan, natahalason, marsakia doama, molo itinggalhon, ina marhiti-hiti hamatian, marsakian, marsakdo. Alai nabuhi do tutu sian hajol maun. Molopola ina ditinggalhon amat tanah marhiti-hiti hamatian. Ra kadarnaya terberbeda. Holsoni inai. Martibakon amai, alay na yung dohonota. Tongdo, ngot, marsak si tutu. Buasa. Maragam hamuak kamang dohtam wak kainang kita saluhutna. Aka nataparukilhon akasitaonon nataadopi di ngoluta. Buhado hita mamerengi. Buhado hita mangalapati. Sialanido. Carani hita ima dingoluton mamereng dohok mangalapati ngolutta dohok namasa perdalanan di ngolutta di sido tarida mutuni hajol mota ai molo ai sina sumasi taonon molo setot molo jutta dok akasi tahu no paru kilo ni isarane sahi nebel gadoi akka nama
Akka sisakui sahit na do hita. Hita bido maboto. Nah, alay molo sa ikolan, paru kilos si taononido, na maduduni roha do pikirat tangolutta, kita akan salah mamereng doh mangalapati ngulutta di hasiang ano. Ay buasa. Ay molopola si taon peru kilo ni maduduni ngulutta tungla doh pardopahanipe murhing na matorus. Danga dong be, imalas ni roha, molo didok di hatan waeng, pardopahani dang fresh be. Dinahulu pe, pardopahan na hirasongon na mamereng mataniari. Ay hado molo taida mataniari, buhado rubani. Ay doho bentuk ni buhi pelani si malolongi asing do. Rope las ni roha mutung terus. Baru gazia pe totong mutung. Ala dia, ala adong persoalan si tahun paru kilon na say madudu di pikiran na. Jaladung dungo pe madugu ni hari. Badang adong ekel. Dang adong las ni roha. Hola dungo itor si taon peru kilonido pitor na songgop tu pikiran na. Dang adong pakirimon. Dang adong las ni roha. Unang gabi sala nguluni hita jolma, mamereng, menilai, mangalapati, ima doho makna di perdalanan ni ngolutta. Ay molo patabuhupe nguluon, ba olo do gabi niang roh doho pikiran. Alai di bagasan aka namasa si tahun paru kilon na pada dasarnya dan di halomoh jolma. Justru itu menciptakan kenikmatan hidup kita. Bohado hita mamereng nguluon. Unang gabi keliru. Unang gabi salah menilai. Ay buhay do. Ito nga ni Bagas. Holan na cerewe, holan na remengon. Ina. Unang itormar sa amang tayo. Sabor manipiki. Gabi dapoton. Tu pasohuala mau ni naman ol soli. Ang buhay gabi keliru. Alay diajak nikmati na marlapatan. Unang sala, ima menilai. Ay buhay do rupa ni, tuan ni ma. Mau lihatin mo tuan. Ba, sonor rupa ni luar biasa ni remeng ni natanamion. Badang pola be membanur televisi do radio. Bui, las roha. Dan gabi terjerumus tu padohan nakingani amang tahe sabor manipikin na rupanikan. Ternyata harus diartikan secara positif. Asa gabi sonang roha do pikiran.
asa tetap ima di bagasan pamujiot tutuhani. Sialanido nang pedia lualuhon si Jeremia, dia dukon, dia menyampaikan ratapan terhadap Allah. Dangolai si tahun nai bakat didok. Saya nang dipamati do nang dohot au, didok ayat 10 sia. Saya ingot madangol hot dohot pangalilion na tuau rudi raru dohot rasun. Paet, sapot, raru, rasun, racun. Sana yang disosotot tu pamanganna. Asa tung neng ma asa bulus mate ibana. Lau songonido nang portibion di pasosotot tu hita ima sitaonon parukilon natung macai hacit. Sapot paet. Dan gabi pitor dohonon. Anggaw mati mak, tumago may pamati. Alay pada akhirnya, nang pesongoni adung ni si Jeremia. Dan kami madele bana. Di pasahat dia dua luhut tu debata, alai laos di bagasan na dia dua luhut tu debata, laos di sido, di do ibana. Asi-asi ni Jehovah sabindo ubahen soharusun siap hami. Aidang marpat sohotan asini rohanai. Ima tutu nang pero si taonono baru kilonot tuau. Bapuji Tuhan rasi rasa nuaing mangulu do piau alani asini rohani Tuhani. Nang pemago artaku, nang pehancur ulauku, usahaku. Alay mau lihat di Tuhani. Dang dohot nguluku hancur, dang dohot au mago, dang dohot au mate. Asa molo didok. Asiasi di Jahoba sabingdo ubahen soharusun siap kami. Nanaing dohonon na disi. Ay hola Jerusalem do marokso bagas joroido na gabi hancur. Alay dang gabi dohot ngulu nami hancur lebur pamatang namion mau liate madihole Tuhan dingo ibana do diingot si Jeremia aidang marpat cohotan asini rohanai tidak pernah berhenti kasih karunia Tuhan. Ay molo artaido na mago. Naboy siluluan sigatiod di. Alay bohado molo Tuhani mago siyang nguluta. Dohonot tado o nga naboy sigatiod di. Markiti aha. Hagugo ni Portibion. Nakinirim ni Jolma di parsatokinan. Hape Tuhan ido na manotong. Doho na pinasa na. Ido na manotong. Kasih setia Tuhan. Tak berkesudahan nina. Aidang marpat cohotan asini rohanai. Nang pemago na dibangga-banggahon na sida. Nang pemarokso Jerusalem.
Doho bagas joro. Na dibangga-banggahon na sidai. Alay mauliate pinuji ma Tuhani. Dan harusun siap kami. Nena si Jeremia. Dan gabi kami marokso. Dan gabi kami mago. Dan gabi kami mate. Oma. Nagabe. Panidangion ni haporseonna. Di jolo ni. Debata. Dia lualuho kolsonai. Alai. Di hati dakko di haparhatu tu ibanado. Iya. Asini rohani debata. Manotong saliling-lilingna. Hamak kadungan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Mulai suku tuhida. Ibarat sada bunga. Dia do natahalomohon. Bunga namar suga do manang. Suga namar bunga. Ay mulai dok. Bunga namar suga. Unang manitiyo bi. Alay mulai dok. Suga namar bunga. Kita pasti menilai. Luar biasa. Lebih luar biasa do. Suga namar bunga. Marhite-hitei ternyata sangat luar biasa do. Ima hapariron ni ngolutaon. Marhite hapariran ni ngolutaon. Gabi ima warna-warni, gabi ima mabain indah. Alay boy gabi tado warna-warni, boy tado rupani gabi indah, menjadi nikmat. Ikon holad di bagasan goar ni Tuhani, ikon di bagasan kaporsiaw. Baru nikmat. Baru tabu. Jala di manang sadi hari pe. Apa natadobi. Nang pegati hari. Dan gabe. Ima sugai. Madodoni pikiran dohok rohata. Tapi gitu mulai natuari. Doh dititing nak kening. Tabuat di bagasat tanyang tanamasa di tarutung. Ima naro lalo. Songgot. Sampai do baritai. Adong namodding ala dia. Hinorhoni napitor jantungan. Dohot diaka bangunan nasiga. Alay nang petado dang tahalomo ni sitong do. Alay 7 hari terjadi perbaikan. Marhite ima nama persiap pembangunan ni anti BHTH romuse lalu semakin diperbaiki. Asalam tahan. La songonido nang ngoluta. Molo si taon paru kilon. Dakyama cohoti. Manotong dei totong selama kita mangulu.
alai laos di sido taingot. Dakya marpacohotan asni rohani Tuhani. Dakya itinggal Tuhani hita. Nang pesongoni parirna, hacina, ngulu ni bangsoi, na terbuang tu Babel, hancur Jerusalem, bagas jorope hancur. Alai anggo asni rohani Tuhani, dakya macohot sian bangsona. Nang pego si taono kita hamuak kamang dohot tamuak kainang, ragam na taparukilhon, alai taingot, dakya tinggal Tuhani hita. Dakya marpacohotan asini rohani Tuhani siang ngolutta. Dakya itinggal hot tuhat tainok kita. Dakya dipasobu tuhat tainok kita. Manotong do ibana rap dohot tita. Asa unang gabi hape si taonon na taparukil honi nagabi maduduni ngulutta nagabi mangarajai roha do pikirata alai iko buido margogo hita mangadopi laho manaluhoni alani parsihohototta tutuhani sotongado kita natalu haporsiaut tadi bay sahit manangahabe boy doon gabi mabain marukil si tutu marsitaono si tutu hita marsakiak kita ale taingot hamuak kamang dot tamuak kenang di sitaono ni totongdo Tuhani mardonga tok kita lapatanna totongdo Tuhani manggohi ngulutta di bagasan asini rohana. Taingot. Dakya marpacohotan asini rohani Tuhani. Amin martangyang mahita. Go sitaonod do ngulunami ali Tuhan. Songo sitaono parukilon ni naniadupan ni bangsomi naniadukon ni naposomi si Jeremia. Alai lausian hatami ali Tuhan. Mamakulingi kami paingotok kami. Ia asini rohami. Dakya macohot. Dingulu namion. Ato ngali Tuhan. Rapoko mahami. Rapon asini rohami mahami. Madalanya ka ari-ari ningulu nami. Mananga hape tutu namasa. Ali Tuhan, banon nami do, bagasat tangiang nami, akaruas muna di bagasa parsahiton. Situa Joseph Tapubulun, David Situmorang, Angginada Sri Duita Boru Hutapea, Mulo Ferdinand Sirait, Pandita DP Panjaitan, Situa Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Hutapea, DJ Situmorang, Nyonya Dr. Andus M. Pardidi, Kartini Buru Naiborhu, Saha Napitupulu, Situa Insinyur M. Hasihobbing, Dr. Andus Iwan BM Tampubolon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Saha Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Buru Sirait, Dohot akan nasutar guarihami ali Tuhan, mana yang di dia penasida. Tuhodo pasahaton nami, akka ruas mina di bagasa parsahiton, mangasahon asni roham, mangiduhami,
pasahatommu. Gugu pos ni roha suang-suangoni ng hamalumon tunasida. Dia ka namarsitaonon ragam ni akka si parukilhonon ni akka ruas ni huriam. Gugu na siya koma mangula di nasida ali Tuhan. Lahu manuhuk akka si taonon parukiloni. Ragam ni siyar sakonon nasida. Jala laos mardonga toko ali Tuhan. Hamonangan jupang niya ka ruasmo. Dia ka nataruli las niroha pasu-pasu homali Tuhan nang namanungguli manurangi rohado pikiran nasida asa takas pasahaton ima roha pikiran ngulu madok mauliate tuho atong sa dihoma ng ngulu nami jala asni rohamima ali Tuhan natotong gok di ngulu namion. Hola di bagasa Kristus Jesus. Martanya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marhiti-hiti edeta laos dison mahita pasahat papung piliata. Tapuji tuhata marede hita. I
tapasahat ma pilihan naung tapapungun tua dopa ni di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad doho na saulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutad dahami godang ni sileleon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saot malomon ni Roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siya pari, say sama dosa nami song panisan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasor hon madamena tuto di munabe. Amin.